Apala photo paklang ko jo le supporter pu pu ide mo. To, photo chenang mo. Lasi, age okarjang atum aron do. Mobile solo pute di, angtu de biang tu nana solo. Kali ma. Age pinso tu le pu selfie pute. Sana selo. Age nolom ke, age nolom ke ne pu mati ho. Tapi apo? Poriborton mati ba change chelar alam lo, pirthe ke chelar alam lo nolom ke. Nolom pi, arloso atum achu chihek lo, pinso atum achu ding lo nolom ke. Coba ne lain ne chu lain ma ho. Ne pai an susi ne chu keding ne nolom. Ne chu na ne chu lo. Yo. Yo. Mo ne pu dam mo ne chu son chepoke te. Di pike ke lagi tunduk sur somar bahini ta. Arloso nang dipong ne pine. Colour ke lang thai ko, akelo colour phi tu nani mati ya kita. Lagi wrong number deh tu. Dei, ya kami. Age, change puma nadi hako ke motorcycle tame, scooter tame hedi. Motorcycle, scooter tame langno pik, arje langno pik, hako ke Bajaj Super pui, Yamaha pui. Ha, yes, di arje langno pik, sa nolo motorcycle arje langno pik ho. Ano kan kave aphai nana sono ho. He, apo ke gi. Age bike ke bike bang ta arje langno pik ho. Kichung tension ho. Kethap tangpo, ki bike ke bike sono. Apa ke bhari nang nang na kalom nang si bike sono. Age along pen ke dangan de ho. Age PFL lo to, the lowest abo, lowest abo. Lowest kalilo lake nini ma pen lowest na ko lake kang lapu. Lake chere tu. Age bike, age helmet age, tolong suri asi po, helmet ke kata dulu. Aphu kali helmet na ari long chok ke so. Weh, phu se long suri si palam ko pati. Lasi, age aphrang ke bike tame, seat ke sivet, scooter seat sivet. Penangso, thak aso, bi tame, wo tame, kong tang dapet ko, phet, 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 phet. Sa non non ke bike ado so dak lo ada seat ke pharni. Isi ke ground floor, isi ke first floor. Son mati ho, seat hai ho. Ji so da seat. Pinso bang arum arloso bar thak. Arloso ingni, pinso da pere pinso lo. Oh. Son lo. Pada non non ke. Anke brake ta ba, hako ke brake hedi dak ho. Dak ke brake sa ba ha medical an sang nanya la chainong tong dam tuk. Non non ke to disc brake ho son ho. Ini cuma na to, kacha, dak mano lagi. Pen jalo. Ano, karjang le nuda video ko puta pero ni son brake ke sa ni ke jai. Kacha, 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 kacha. Meeting mo ka bete mane itu lagi, long lagi bicycle la puna muni puna kati. Dei, anke, by chance, nane kejui dam ahut ho, arloso pinso bang vet ho, arloso ma aphi lo, che odd head koson ho. No gap between them, te mona da hadu lang bom koson ho. Odd head ko, anke so dam bompo. Ek rasta hai zindagi ho, dam bompo. So kaprek kaprek lo, wih, cross ko dete avelo, okarjang tu la, son hai, checking hai. To longki par patha hai, fast, fast, fast. Anke pinso na, wih, ba chek so fast. Avelo ke son do. Kalau sudah ngecat je, kaprek bye, satu bye bye. Lasi nang ke ho. Lasi, dolo, mo vangthu, ne mane ningje te chokche lo. Dei, ne mane ningje te ne tangka long chok lapu longle dei, lasi nang hang ko. Bikha Mahajon apotde mama si prank chitu ne dei ma chi, chere lo. Bikha Mahajon. Oh, Bikha. Kiling Chongkhet, ilitum along Kiling Chongkhet mane pilo. But Rajiv sir aphan ne ekdom Kiling Chongkhet ke next Kiling Chongkhet 2 nangli bonai ko. Kiling Chongphet 2 nangli non next bole ko. Lasi nangliphan nangchordom. Oi to, tangka le do de jo, selang thabar bo 2 kali 3, 4, 5, 6, 7 klemar bo tangka bo do jo lo. Yo, kita tame, la famous jano lahelo dak, labangso dak Dongka. Pinso alam pupe. Okardang atum arje langmepik. Biaphu! Ado sudah Bharat ho. Kiri tu. Odi ka ka lo. Yo, bek bo terang. Yo. Ase do ma ho. Kardom. Nepi alam ne chinghon chenam. Amat Karbi alam pen akaprek kethek masi thekthek an. Athe ipi alam chinghon chenam bo mane neli la-an le kecham. Ahok lo, jutang helo khei arje. Pu ahok lo. Lasi jutang kachinghon amen pen, pindeng sumpot kachinghon amen pen, ilitum kachinghon-ai. Dak nanglitum Bithung Rengthama pen kachetoidun MAC, anparta ilitum a-CEM sir ke Karbi Anglong angkangpi si Karbi apindeng sumpot abang tu ke hi thip lo. Lasi Karbi apindeng sumpot lapu-an bangso kepachethang along ilitum si kachingthang si katherak rinti cholo, pirthe abang ke pachethang dutlo, hi thip lo. Lasi batai si nangli Richard Bikha. Ahok lo, non uve kimi atum seta ilitum ansose pindeng sumpot kepachan lapen lammet lamchong kepachan along ke ilitum bor-idun nangji. Lasi Karbi Lammet Amei, bangso ningkan isi ameipi pu neli non an kethenei ketheklong ke penang la ingdeng thomkep Karbi Lammet Amei ladak Bithung Rengthama bangso constituency along kebi henlo pusi neli ketheklong. Along ke corona ur nanglelo pu pen kachepetnei ke pining ve henlo. Kalima nangli Richard Bikha. Lasi matha nanglelo, corona ke avelo. Laso api abang ke avelo. COVID-19 pu api abang ke avelo. Lake pining ve masi neli declare lo West Karbi Anglong ke api avelo. Monit si chepet lamlam delo. Ejon joni me dota di somar kore adong ako chepet thu lamlam apang samri. Lasi lake matha dom nangnelo. Pining ve pen ke labangso corona api abang ke avelo, ilitum abang ke la lammet lamchong kepachan angdeng abang si ilitum ke klem nangpo. Lalo. Sitame ilitum non ung-e nelitum chere nangji. Neli ke manghuda titi. Non ke social media kai pina. Facebook along ta ajak atum ke Rongpi pu kechetok ta R aphrang W dokok titi. Amat neli ke belek Rongpi ti kok titi. Lake R W abang Rongpi pen W kedo arongpi abang ke akaprek ma pusi matha. Neli matha ateng ke W kedo abang ke Arleng kali, ining jodok mela. Neli ke ajak Beypi abang ke ining jodok la. Beypi pu aphi H dokok titi abang ke ining jodok pu ajak. Athe Beypi pu ke I aphi ke H avelo. Kalima. Avelo, jongsi do pute komane abe atum nangchethan noi, ining jodok nangpo.